اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Watukufu wa Islam, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Leo ngarendao takriban harumwa idarasa ya 29 yahatru. Ikao leo ngasi harimwa ye maasi yahe wazi. Maasi yanu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayatiniya guba, maana haonesa ya ukaya, ولا تقربوا الزنا. Yaani kabla rayo djakaya wandru waharaziwa uka watsifanye, sha wandru wadjendese hule kabisa, ili watsidjwenda wangushiya harumwa ndrongoo hama ndizo. Mtrume hapvenu wandru, yauka wakati mwanamshe wahule na mndru ulowe naye fuko dzima, shetwani nguko wararu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, baada Mnyezi Mungu yaonese aya yinu, ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Wewe utsitsokurubiya. Utsikurubiye, imaana yumkinisha wangaliye ke kushindu djiziya. Maana Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, harumwa hadithi riwonesiwao na Abdullah ibn Mas'ud, أن النبي صلى الله عليه وسلم, yauka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, رأى امرأة, haono mwanamshe. Yaani Mtrume hakahandza yarisomese enamna ya lazimu mndru yende, mndru yatsidjwelewa yokapvo Mtrume hamwangaliya, hamwanidi, la. Mndru yatswenda hata ndjiya harumwa maasi madziro. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam haono mwanamshe, Hakahandza yarisomese uka wewe una hama ndizo, ilazimu ufanye. فدخل على زينب. Mtrume pvo yaone mwanamshe wola, ayi, pvanu ola mwanamshe, hahana ndrongoo fulani, sha izo ziheya ni mdrumshe wa mndru tsena. Izo ziheya ni mdrumshe wa mndru tsena. Mana ula yetso zaya, uyi uzaya, au ngena mahala hozaya, ngena mahala hozaya. Bahi mtrume pvo yaona mwanamshe ula, haredjeyi ohe mdrumshe wahe Zainab, فقضى حاجته. Mtrume hende hatekeleze haja yahahe ya mdrume na mdrumshe. Yaani, ula wa wandru, ilazimu ufanye, enda tsahe wahaho. Mtrume hende hatimize haja zahahe, وخرج haroha. وقال mtrume hamba, hauoneso wanadamu, ya ukaya wewe una jazila, angalia pvanu pvo uredjeyi pva halali, إن المرأة، hakikatan mwanamshe, إذا أقبلت، أقبلت في صورة شيطان. Eka mwanamshe haupva uso, ye upva uso ha sura ya shetwani. Bimaana shetwani, ye kakawa, mwanamshe ule kakawaye, sha shetwani ye humtrahazi, mwangali matso, yenga yodje, yenga ya mamatso ya, mwangalia zendazi, yengi zodje, humwangalia zila na zila, na za sana za saya. Huzangalia ziwajibi ya ula shetwani ndo ufanywe hazila. Epvo shetwani ye ufanya hazi le ndri mtrume hakahamba wandru ka mwanamshe, taratibu iyo ye ujiba, ye ujihundra shetwani hamfanye hazi, hajagara hula, hajagara hula, pvaho djamfu mdungu. Pvahe mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngwambo, فإذا رأى أحدكم امرأة, eka nyinyi mdzima haono mwanamshe, فأعجبته, mwanamshe ola mdjibia, oh, mzade ola. Mzade ola, djore makurbati, ya djore manya. Bahezo upase ndri, tsuka wende mbiyo, wewe, wabe wende warenge mbapvi la nande mbiyo ntowe riyali nimrenge mtrume, haonesa uka wewe una izo, zihwajibia, فليأت أهله. Mndru natso saruha yende harumwa mdrumshe wahahe, فإن معها مثل الذي معه. Ezilo na ola, ndezilo na ola. I aswili. Kuna hambilwa uka ndizo, omuhimu ola mwanamshe. Izo yalo nizo yalo mwanamshe, ndezilo ne mwanamshe ola. Ehe, apvo eka ngwandzo wangaliye, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, harionesa ze ndziya zo hepva ne zina, na ndapvo Mnyezi Mungu yamba ritsizitsengeleye, pvahe Mtrume yambe eka hono mwanamshe, ewa tsulola na wake tsumuni. Ha, wo nde yalola, esi ratsulola, funge tumu ndrondrondro. Fanya ufunge tumu ndrondrondro, ba ngedjo hutowa mbapvi, mbapvi zila vitamini, ikao ndo wazidjaza ye mba. Mtrume alayhi swalatu wassalam, haonesa ye masala ya. Haonesa ye hadisi iyo. Yayo, Mtrume haonesa izo, muswanifu ngurambiyo فصل. ومن معاصي الفرج. Miongoni mwe maaswi yahe wazi الزنا. Zina. Nde aswili ndziro yahe maaswi yahe wazi. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harumwa hadisi nguoneso ya ukaya wanu mafanya zina, maudu siku wa kiyama, ze wazi zahao ngazidjo uvuwa mndro, wala mafanya zina, ze wazi zahao zo tsuko uvuwa mndro, zibaliye hama pondje, ula mndro utsingo, zila wazi wake uono ka ngwastereho izo, ngazitsingo uvuwa mndro. Mtrume alayhi swalatu wassalam ngwambo, يعرفون بين الخلائق بنتن فروجهم. Wandru piya ngwadjo warambuwa hele vushe lila, pvoko pvala ngazivuwao mndro na ununka, ngazivuwao mndro na ununka. Ehe, ngazivuwao mndro na ununka. يسحبون على وجوههم إلى النار. Ngwahohorwao pvontsi harumwa ze nyiso zahao. Ze nyiso zahao ngazihorwao pvontsi nda harumwa mndro wa jahannam. Bahi eka wandru wawesa wende, Maliku nguparwa, lukana mwahohore wandru wao. Yaani ngwafungwao silisi, bahi enge mathalani, pvatsodorengwa mna silisi, yasiswa harumwa mndro wa jahannam, yasiswa harumwa e ardhwi, e ardhwi idjo danganyiha. Au ika e silisi ika ngwafungwao, ike tsosiswa harumwa mlima, o mlima ulo tsodjo hupva wangamiye. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngwambo, yoko wandru wao ngwabaliwao, Maliki yambilwa, ka wande mafanya zina, Yoka wao namtso wahobowe matso, namtso wahobowe matso. Namtsahe misumari ya mndro, wandru wanu wahobolwe matso ha mwando. Misumari ya mndro. Wahobolwa ye matso. La hawla wala quwwata illa billah. Eka mndru andjia mbasa ho dzitsoni hali mndru akayao. Apvo ko yadjo hamba wakati ka ngorengwa msumari, na, ngamdjuwao hitswa hama usiku wa kiyama, sha hwandru wadjo kuka harumwa mndro, she hitswa shahao ngashidjo kuka hama mlima, a dinyo, afwan. Dinyo laho wandru wao lotso kuka hama mlima. Apvo ngodjo dzitso ngadjo kuka sawa ni, omdjindru wa dzitso wo ngohobolwao. Ngohobolwao ha misumari ya mndro. أعاذنا الله من ذلك. Mnyezi Mungu narihifadhwi ne djizo. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Wandru wala wahohorwa. Wahobolwa ye matso yahao. Wambilwa hindri? كما نظرت عيونهم إلى الحرام. Hama nde namna ikao ye matso yahao yaka hangalia ndrongoo za haramu, yaka hangalia twabiya mbi, leo nde namna rihobowa ye matso yao, ye matso yao yaka uone eziungo za wandru zatsu lazimu, pvayo ngatsi ngohobolwa he namna iyo. Matso yao ngatsi ngohobolwa he namna iyo. Yaani la mbaraha ntiti ya waiwona, sha maudu usiku wa kiyama, ye matso yao ngahobolwao hindri, ngahobolwao ha zuma za mndro. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngwambo, wandru wanu, wafungwawo ye mindru yahao, na upvisiwa, na hambiwa uka ngampvisiwawo ye mindru yinu, hau mwakaenda harumwa haramu. Bimaana, yo ngetsi ngutosha unkuba, ngetsi ngutosha hadisi, iwonesao wodziro he mfanya zina. Yo ngetosha. Yo ngemtoshelezao mndru yari Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. ومن معاصي الفرج الزنا, miongoni mwe maasi yahe wazi الزنا واللواط. Na wanika upvwa shivura. Yaani ngwarengwa wandru waume au ngwarenga wandru washe, harimwa mahala nikao ndo watsustahiki na ndo malingoni hao. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, akawonesa harimwa hadisi ya Abi Huraira, ze radhi za Mnyezi Mungu nazimwendeleye, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, hamba Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ملعون, halaaniwa, bimaana ze rehma za Mnyezi Mungu kazitsumwendeleya, من أتى امرأة في دبرها. Imndru yasubuti yendeleya mndru mshe ho dingoni hahe, wo mndru ikao ze rehma za Mnyezi Mungu kazitsumwendeleya. Kinyume yendeleya mndru mshe namna astahiki, ngundro adjiri, Mnyezi Mungu ano kiyo ya ibada, yaani, kinyume, yenda kinyume. Bali Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, akawonesa harimwa hadisi, ما لا ينظر الله, Mnyezi Mungu yewe kawangaliya, Mnyezi Mungu kana hangaliya mndru ha dzitso, إلى رجل, mndru ikao أتى رجلا, mndru, mwanamme yarenga mwanamme. Mwanamme yarenga mwanamme, maudu usiku wa kiyama, Mnyezi Mungu kana uwangaliya ha dzitso la, bimaana kwano parisa ye rehma ya Mnyezi Mungu. Kwano parisa ye rehma ya Mnyezi Mungu. لا ينظر الله إلى رجل أتى رجلا أو امرأة في الدبر. Au hasubuti harenge mwanamshe ho dingoni hahe. Wandru wanu, kwana wone rehma ya Mnyezi Mungu maudu usiku wa kiyama. Pvanu, zinu inkabu, mndru adjo kenda yafanywa maudu usiku wa kiyama. Hunu duniyani wiyo ngayutsongezao mabwade, ngayutsongezao, zitaabu izo zontsi piya ngazudjiliyao, hasibabu, twabiya hama ndiyo. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hafanya mwana Adamu, hari hamwonesa umahalani ikao, ngudjo dja yazaye kahendelewa, umahalani ho kahuna mtru ya uwade, umahalani ho, pvahe hadja ngwandzo yarware hahe. Raili yeye ngwandzo yarware hahe, apvo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngudjo mbesheya mabwade, ngudjo mbesheya taabu, ngudjo mbesheya. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harimwa hadisi, haonesa, wanu wandru ikao ufanya kaumu Lut. Ikao من وجد, emndru djo parisiwa, يعمل عمل قوم لوط, haparisiwa hadjulihana uka hafanya twabiya inu, na ndo ukaya harenge mwanamme, au haparisiwa uka, yaani, bahi hukumu yahahe. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngwambo, فاقتلوا الفاعل والمفعول به. Reyazifanya, rola yafanya, yaani rola yakaukause mndru, reyakaukausiwa, yaani na waralwa hitswa. Wanazioni wakhtalifiana harumwa ye masala yahe hadisi iyo. Ngapvo waonesa ukaya mndru hama ndoyi, yetsorenga he hantsi wa pvontsi wandru wa omo wa uhura, wandru wa mwamiza hangamia. Mndru ikao haparisiwa na twabiya hama ndiyo. Ndo wandru tsomwe hantsi koni mwa uhura, rwasi nde wo uhura, wandru wa mwamize, zihise yapvo. Ungaombe laana tsopvula she hitswa. Yaani kawo imndru yalola, wona fulwale, wambe na fulwale bwe wala. Almuhim, madhhab, ngawoneso kala wina tsorengwa, daula ndo walo na izo ya lazimu wamfanye, wangalie, wamfanye. Punition wamnikao ndayi. Yaani, ze kauli izo wanazioni, ngwazionesao harumwa ye masala yayo. Harumwa ye hadisi ya Jabir, ze radhi za Mwenyezi Mungu nazimwendelee. Onesa uka Mtrume, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amba Mtrume صلى الله عليه وسلم: إن أخوف ما أخاف على أمتي. Zindrongoo ikao nganizireleyo umma wahangu, isa zidjwenda hata zidhwihiri zipvenuha, عمل قوم لوط. Ndika wende na uwaswili ya ukaya mwanamme yadorenga mwanamme, au mwanamme yerenga mwanamshe hwe dingoni hahe. Eka makati yayo sa yadja Mtrume ngwamba ngureleyo, mana izo ndrongoo ndziro hakuu hakuu. Izo ndrongoo ndziro hakuu hakuu hakuu. Muswanifu haonesa ya ukaya ومن معاصي الفرج, miongoni mwe maasi yahe wazi الزنا, ndo mndru ufanya zina, واللواط, ndo mndru ufanya liwat. Risareleze mana izo zontsi pia. No Mtrume haonesa harimwa hadisi amba: لا ينظر الله إلى رجل أتى رجلا. Mnyezi Mungu halaani haina mwanamme yarenga mwanamme, أو امرأة في الدبر, au mwanamme yarenga mwanamshe, yamwendeleya ho dingoni hahe. Inu ngaridjo henda hamba mbwire mbapvi ngamwesheleyao, ya ukaya wakati ikao ndo rakaya harimwa ho mwandoni riwonesa ye nkuba ye mndru yafanya zina, nizo zontsi pia, inu ngaridjo fanya sard hamba mbwire mbapvi. ويحد الحر المحصن. Ye mndru ikao leo haparo lola. Ye mndru yaparo lola, eka haparisiwa uka hafanya zina, ويحد الحر المحصن ذكرا أنثى بالرجم. Ye uremwa bwe hata hafu, haina mndru yaparo lola, yafanya zina, ye uremwa bwe hata hafu. بالحجارة المعتدلة. Wandru urenga magaya kiasi, wakati afanyilwa we hadi iyo, mndru kana henda arenge djindru la bwe mbe na mtsomwamisa bwe tswa djuni mtsafwade. Wala mndru kana urenga na magaya watiti watiti, wandru mrema hambapvi hambapvi, mndru udjo renga bwe kiasi lendje nkodene namna inu, wandru wamreme, wandru wamreme. Hata ye mndru ola yafe, iyo nde hadi yahahe. Eka ithibitiha, iparihana, yuka ndizo hafanya ze ndrongoo izo. وأنثى بالحجارة المعتدلة حتى يموت. Hata yafe. Yaani, wandru wadjo mrema pvala hata le bwe lila pvala hata yalawe duniani. وغيره, mndru ikao kadjaparo lola, ب100 جلدة. Ye uremwa mbuda 100. Ye mndru ikao kadjaparo lola, haparisiwa yefanya zina, ye uremwa mbuda 100. وتغريب سنة للحر. Yaani, kayi mndru ye mungwana, ye utolwa, hapvehwa mahala, hende he hantsi wa iho hata pvapviri mwaha nge hadjo redjei hula mahalani ikao ndo yafanya she shitrendwa shila. Yaani, yo masala ikao owenyiyo nde makadhi, owenyiyo nde maraisi, sha ngarisomao, hapvo yaka ngarisomao shiyo, yaani, o mahalani, ripvire hontsi pia, insha Allah. ونصف ذلك للرقيق. Eka pvasa yinu mwanamshe ikao ye mrumwa, au mwanamme ikao ye mrumwa haparisiwa uka hafanya zina, na eka kadjaparo lola, ye uremwa ndrini, ye uremwa mbuda 50. Ye uremwa mbuda 50. Eka pvasa yinu, ye mndru yaparisiwa yafanye zina, we ye mrumwa ngutolwa mdji yapvehwa mahala, yaani apvo yofanyiwa ndrini reli mwaha ngudjofanyiwa mezi 10, ngudjofanyiwa mezi mingapvi? Mezi 6. ومنها, miongoni mwe maasi yahe wazi, إتيان البهائم. Ndo wandru ikao wadje hantsi na urenga zinyama. Halele mna mbuzi hata, we nde mna mbuzi hangu na ntsumdjwa habari. We nde mna mba hangu, ndo mrenga ye mhosa no mlekeza. Nde mna mba hahe. إتيان البهائم, ndo mndru endeleya mnyama, ولو ملكه, bishwa pvala ishila sho shahaho. Bishwa sho shahaho. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harumwa hadithi, ya Ikrima, ka Ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu nazimwendelee, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من وقع ذات محرم فاقتلوه، ومن وقع على بهيمة فاقتلوه واقتلوا البهيمة. Haina mndru yalala na mndru ikao kadjadjo djuwa yamlole. Haparisiwa harenge mwana mwanamshe wahahe, haparisiwa harenge, madhhabi yatru ngona akwalu zindji, she dhwahiri ya hadisi nde namna iyo. Haparisiwa harenge mwana mwanamshe wahahe, haparisiwa harenge mwana, haparisiwa halala na mndru ikao leo kadjadjo djuwa yamlole. Ani harenge mndru ikao kadjadjo djuwa yamlole. Apvo izo ikao yufanywa ndrini, wetso pvula she hitswa, harumwa ye hadisi. Besho hayi madhhabi yahatru ngiyona akwalu. ومن وقع على بهيمة, haina mndru yarenga mnyama yalala naye, renge mbuzi halala nayo, harenge mbe halala nayo, فاقتلوه, na ulwawa, واقتلوا البهيمة, muwe she nyama. Harumwa ye madhhab ya Maulana Imamu Shafi'i, takriban ngwaona kaulu ndraru. Takriban. Ye nkuu harumwa mndru yaparisiwa ne nyama ifanyilwa ta'zir. Sha upande wahe she nyama wo ndo ulo na akwalu zindji, eshe nyama shuliwa. Mndru enda parisiwa harenge mna mbe wa wandru hamwendeleya. Wandru warenge ukana narimuwe, naritsindze, narifanye heli fulani, eyo uliwa. Ba ngoneso kamwe nuho kaya bwetsi liwa ndo ukaya wakati wandru wadjo kaula imna mbe wola adjuseshiya. Imna enyama yinu ilala, inde ya mtsovu, inde ila mtsovu yalala nayo. Apvo ngedjo uka ngeliwao na wandru wela pviza tsena. Almuhimu, akwalu zindji, iyo mndru ngudjo angalia, ngudjo kahende hangalia harumwa ye Rawdatu Talibin. So masala yayo, maana yayo masala fiqhiya mema, sha ngahutadjiyao. Yaani, yayo tsi masala tsobiriwe namna inu, mndru yaredjeye yaone, ngayo harimwa Rawdatu Talibin. Naam. Al-Mu'tadila. Aonesa yukaya ويحد الحر المحصن ذكرا أو أنثى بالرجم بالحجرة المعتدلة حتى يموت، hata yafe. إتيان البهائم, ndo mndru subuti yende yarenge mnyama, na ngamonao, izo ndrongoo ikao wakati yanu ngwazishiyao, ka nga mndru yaparisiwa na mbuzi, nga mndru yaparisiwa na mbe, nga mndru yaparisiwa, yaani ngapvo ze hukumu zahe mndru, ngapvo ye hukumu yahe she nyama, ye namna ya lazimu ifanyiwa. ولو ملكه, be sho pvala sho shahahe. Sha kana hambe ndrini, we inde mna mbuzi hangu, inde mna mba hangu. Kena mkinishiha, yambe apvo itosho he namna inu. Mengoni mwe maasi yahe wazi, والاستمناء بيد غير الحليلة. Ndo mndru djitowa mani, au mndru atolwa mani, ho muhono ikao tsi ndo wahe mndrumshe. Eka nde mndrumshe wa mndru mfano, nge harimwa ze fardhi zahahe, nge harimwa djau, yaani, natembeyo mahala yatenga, ridjo kudja mwe masala yayo. Sha, hoka yeye waye yadjitowe madji hama nda yayo, montsi ngadjo ka humzaliya mabwade. Eka mwishiya wandru mbwiri mbwiri, watsahuwa mamba za malalao, ba watsi ngushindiha, watsi ngo. Ngamno mwambili, ngapvo yasa yayo djo kuwade, ndo uka ze nvu zahao wazitowa kabula, wazangamiza, ngapvo yokaya ndrini, ngapvo yokaya wandru ikao ufanya mna hazi wo wa ho mhono, emetiye mbi yawo iyo, wo udjihundra upvuha ze nvu haraka ebina haho no wandru washe. Yo tsi wadjibu mndru atsi yambe uka nga mndru lo mlemevu yambe uka wanda wala wandru, la. Yaani, yo mkinishihe djo wade, yo mkinishihe, ade yuke djo kiluke wali wa masahiri. Shuwadi ngupvwa, wani, walona ya matwabibu wa izo ngwadjidjuwao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakauonesa, ili mwanadamu yadjuka, katsina namna ya utamatai na mbahi ndru itsokao yontsi piya, itsode mndrumshe waye she, au ye mndrume, hakauonesa, قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Yaani, ona lisaada, wandru ikao maumini na wa kweli, harimwa swala yahao ukana khushu. Tsi ndo ila yafunga yaswaliyo, naye ngwandzo yeshiye le bile pvo latrilwa. Hafunga nguswali, yaani, kudjamba kuna hishiye ka kudja zimetele. Shitsike pvo wahima ngawandzo rududu ishiye zilo hula. Apvo ye khushu kayitsi. Hwimi ngoswali, na pvale mihono ngawe namna inu ngotso, norende la. Mtrume, Sayyidina Omar, haparisa mndru nguswali ngudo mba engumo waho tulilia, ezi nguo zidjo tulilia. Yaani wandru wana lisaada. E shahidi yahe aya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuonesa, miongoni mwa wandru ikao wana lisaada, والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم. Na omhono unu, omhono wahaho, wo tsi mdrumshe wahaho, wo tsi mdrume wahaho, sha pvo wewe ngodjitekelezizo ndrongoo zindrwadjina. Wanazioni waonesa uka miongoni mwe taabu ikao uhundra mndru yazweye ya ufanye hazi yoho mhono wahahe. Montsi ngwangamizo ze sabuni za wandru. Mbili ndo uka ye ndrini, nde shwa hahundrana na mdrumshe. Ye udjiona hama ye raghba yahahe kedja pariha naro, ke raha yedjaka hadjifanyilia mba taratibu yaho mhono. Raha yedja djifanyilia mba taratibu hama ndiyo. Udjo hundrana na mdrumshe, eladha ila yontsi, ngwe mtrawao, haende haparisa ladha. Eladha yahe nge kontso harimwa omhono. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم. Wahifadhwi ze wazi zahao, e wandru hindri. Ra mdrume, ra mdrumshe, yaani, ngetsi ngwaredje ukao, e mdru ikao ye utsengeleya harimwa mahalani yo, ama nde mdrume wahahe, ama nde mdrumshe wahahe, sha kapvatsi mdru uko subuti hapviro mahala iyo. Au ndo warumwa wahao. Wao ndo wandru walio na haki, wapvire mahalani hama ndiho. Naam. Muswanifu haonesa yukaya والاستمناء, miongoni mwe ndeshwa, pvanu pvahe ya masala, aya hadisi ngedjo kayo dhwaifu ye. Sha ngapvo ngapvo maana yukiri hadisi ka dhwaifu ye maana yo ka sahihi. Montsi, wanu ngwaonesao ke matwabibu, ngwaonesao ka wiyo yudhuru, yetso yo kutosha. لا ضرر ولا ضرار. Utsitaabishe mndru wala, yaani, utsitaabishe mndru, utsidjitaabishe. Au haina ndrongoo zidjo ka hudhuru ye swiha yahaho zo haramu. Haina ndrongoo zidjo ka hudhuru ye swiha yaho yo haramu. Na ngedjo hudhuru ye swiha. Miongoni mwe maaswi, ikao yahe wazi والوطء في الحيض أو النفاس. Ndo mndru yendeleya mdrumshe wakati ikao nge harumwa ze hedhi zahahe. Wakati mwanamshe yalo harumwa ze hedhi zahahe ngapvo ndrongoo. Eya mwando wewe wawe, ngapvo mabwade yadjo huparisa, wewe mdrumshe, ngapvo mabwade yadjo huparisa, ngapvo mabwade yadjo parisa ye mdrume. Bali hata wanazioni ngwaonesa ukaya mdru ikao ngwendelo mdrumshe, ala kulli hali, siku 15 subiriya. Subiriya, utsahe mbazi nyindji djino ndo fanya. Siku 15. Udo windji, sha ngapvo kufanya usiku, wafanye ntsu ndraru, shinu wakati wodi ye raha, kazi yenda pvahanu. Subiriya mbapvi mkapvapvo. Subiriya urenge mswafu ke ntsu ndo suma ha windji. Hazrat Aisha, ze radhi za Mnyezi Mungu nazimwendelee, hakauonesa inamna Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yakaya hosoni mwawo, eka ngwaona ze hedhi. Hazrat Aisha hamba ukindrini, كانت إحدانا, ikaya harimwa si wandruwashe wa Mtrume, إذا كانت حائضا, eka mndru ngena hedhi, أمرها النبي صلى الله عليه وسلم, Mtrume yeurambiya ukindrini, أن تأتزر. Mndru yatsahe mba nguo yafunge pvanu kovu dju, sabu magunguno dju. في فور حيضتها. ثم يباشرها. Yaani Mtrume yewambiya ukana mrenge mba nguo, mvaye bena hele kovu ne magunguno. Apvo hadunga yapvo, yaani, mndru ngudjuo yateze bena hahe ne mdrume hahe. Sha Hazrat Aisha ngwambo ke henye, وأيكم يملك إربه كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hamba yenda mwipvi harimwanyi, ikao ngudjo shinda djiziye shahwa shahahe, hama nde na Mtrume yakodjiziye shahwa shahahe. Yaani leo, mndru heshiwa ka Mtrume hakofanya izo, sha Mtrume hakaudjidhibiti, hakaudjizingara, sha ngapvo eka wowo, eka wakomeya ntsuli, apvo ngwadjandza wahi udjumwa. Eka wakomeya efuba ngwandzo wasi mtsini mwaya. Apvo wandru wa mada wawo, eka ngwadjidjuwao ya uka wowo wo kwafanyilwa mtezo, sha usisa dzaha, yo ngio haramu, hotegemeya mahalani hama ndiho. Apvo wawo na twabe mndru mshe kavaya bwibwi. Upvena buljini tsena, apvo wakati wa ala kulli hali, ikao hamba, ngiyo nkuhuru mlao, mndru ngudjo puha wosi, uhate djoka. Yaani bimaana, Hazrat Aisha hakauonese namna ya kuenshiye na Mtrume, na Abu Huraira, ze radhi za Mnyezi Mungu nazimwendelee, haonesa ukaya, من أتى حائضا, haina mndru Yaendelea mdru ulo harumwa hedhi. أو امرأة, au mdru yendelea mdrumshe في دبرها ho dingoni hahe. أو كاهنا, au mdru yendelea wanu magangi wanu wali ngudjo toka ngwadjo ndrongo zilo ghaibuni. Ehe. فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Wahakufuru izo Mtrume صلى الله عليه وسلم yadja nizo. Bimaana inu ngiyo na namna mbili. Eka ye mdru woyi ngukubali ukamba zo haramu. Eka hakubali ya ukamba zo haramu. Hende hazifanya. Yaani, apvo hakufuru ye neema. Yuka Mtrume hadja haronesa ukana ritawe, kadja kubali utawa, apvo hakufuru ye neema iyo. Eka yeye hakufuru, hakuonesa ukana yo halali. Ndende afanyidja wakati ungu la, yaani, bimaana ungu, yo, haroha harumwa Usilamu. Sha we tsi ndo kumtowa, wewe mdrumshe kuna udjuwa wambe ukindrini, apvo apvasa inu ntsutsaha, ntsina ulalamina, wamba wende ha mgangi, la we tsi ndo djuka mhukumu. Izo kadhi ndo kwende hamwangaliya, za bari ndrini, epvala hukusudiye ndrini, hwenda harumwa mgangi ula, harumwa djau, harumwa djau. Nge wakati wandru wambe mdru wola ye halawa harumwa Usilamu. Ibn Abbas, radhi za Mnyezi Mungu nazimwendeleye, nguoneso ya ukaya, عن النبي صلى الله عليه وسلم في الذي يأتي امرأته وهي حائض. Mdru ikao hasubuti hendelea ye mdrumshe hahe naye nge harumwa hedhi. يتصدق بدينار, ngudjo towa dinari. Haina mdru yendelea mwanamshe ulo harumwa hedhi. Ikafara yahahe, ya lazimu yaitowe, nge lazimu yatowe dinari. أو نصف دينار, au yatowe nusu ya dinari. Sha e wakati ndrini yakao towa dinari, e wakati ndrini yakao towa nusu dinari. Na rishe Ibn Abbas, radhi za Mnyezi Mungu nazimwendeleye, haonesa ukaya, إذا أصابها في أول الدم. Eka mdru endelea mdrumshe umwandoni, ikao ye damu ilawao ho mwandoni, ye ntsu ya mwando, ntsu ya pvili, ntsu ya raru, hamwendelea umwandoni hula, فدينار, apvo ngandzo yatowe dinari, yazinike maskini. وإذا أصابها في انقطاع الدم, eka ndo mwisoni, damu yendo yahise, فنصف دينار, apvo ngudjo towa nusu dinari. Emana namwambiye mno teze no ndrongo zila, mi apvasa tsifumbwa dinari pvanu. Ntsina hi tafsiri, wewe ngodjo shindo djinike uka ewa. Ye mdru yafanya she trendwa isho, nguna mhifadhwini. Yarihifadhwi sontsi piya. Sha yafanya izo ngena madhambi. Harudi ngwambilwa yoka, ngudjo enda yaparswa anu wade tsena. Sha ngwambilwa kindrini ngapvo kafara bidi yaitowe, i kafara bidi yaitowe ndrini, eka ndo mwandoni heze règles, ngandzo yatowe ndrini, ngandzo yatowe dinari. Eka ndo mwisoni heze règles, ngandzo yatowe ndrini, ngandzo yatowe nusu ya dinari, e moitié ya dinari. Ehe ye dinari riwoneso ka dinari nge kawende. Nge kawende ni ya dhahabu dinari. Mana pvanga pvo dirham, ngapvo dinari. Dinari yo nge correspondé ne dhahabu ramonesana. Yo nge kawende. Bimaana, ikapvo dja mdru ha, mathalani hafanye trendwa hama ndisho, ngutsaho tauba ha Mnyezi Mungu, au hende ngwelezo mdru, ya ukaya pvanu mdru yendelea mdru harumwa hedhi, ungena madhambi madziro, wo hakufuru ye neema Mnyezi Mungu yarinika, sha harudi hanikiwa punition tsena nando kaya towe dinari. Pvahambio kepvanu dinari isho ende, ko mi ntsudjuwa dinari isho ende ni. Tsi ngarumao euro, tsi ngarumiao, watukufu. Ye dinari nge kawende. Nge kawo nde mdru yambilwa uyetowe. Dinari nge kawende. Basi pvanu. Ehe, apvo bimaana, eka hendelea ye mdrumshe, eka ye mdru endelea mdrumshe. Ho mwandoni heze règles zahahe ngandzo yatowe 4 grammes, ama, sha Ahmad djana, pvala ndjana na une kilo wandziha, pvala ntsone uka uta gramu hula. Mutowo 4 grammes. Yeka mathalani hamwendelea, pvo Mnyezi Mungu hadjudjaaliya, eka ngwatowa umali, watowa mali za sadaka, shitsi keza kafara hama ndizo. Eka mdru hamwendelea umwisoni, raba ngandzo nusu dinari. Yapvo nusu dinari ngedjo kuka hindri. Nusu dinari ngedjo kuka hindri. Ani moitié ya dinari, apvo ngedjo kuka hindri. Ngedjo ka deux mangi au 2 grammes. 2 grammes ya dhahabu. Naam, 2 grammes ya dhahabu. Apvo bimaana, apvo apvasa inu mndru ngudjo shinda yangaliye. Ye apvo mndru ulo mathalani Farantsa, ye 2 grammes ya dhahabu yo ngefa wendri. Au 4 grammes ya dhahabu ngefa wendri. Namwone, mndru yatsokenda yadjidjaze nkudi, yadjitre wadi, yadadja yatowe iyo. Mwangu kubala yatowe gramu ya dhahabu, gramu 4 za dhahabu. Gramu 4 ya dhahabu tsiwe pvapvo sinu za ke, yaani ngeshindo waswili 200 euros plus. Tanga yaswili 250, 300, djo mkinisha yaswili daraja iyo. Hasababu inu, ola ndo la mdrumshe wahahe, yaani ikiwa yo kangena msihu, ya lazimu yamwendeleye wonde adjiri, hadja hadjisisigiri, hendelea ye mdrumshe ola, non, hendelea ye mdrumshe ola, wakati wa nkudi, wakati utso mrahafu, wakati mdrumshe yatso mwema, wakati, yaani hadjiri ha umzo ula. Harumwa ye hadisi ya Ibn Abbas, ze radhi za Mwenyezi Mungu nazimwendeleye, haonesa ye hadisi iyo, ya ukaya, omwandoni, ngudjo towa iyo, mwisoni yatowe. Anas bun Malik, ze radhi za Mwenyezi Mungu nazimwendeleye, nguoneso ukaya, كانت اليهود إذا حاضت المرأة. Yaani mayahud, indri herendeha ya ukaya, eka mwanamshe hawono hidhwi, nge harumwa ze hidhwi zahahe, إذا حاضت المرأة منهم لم يآكلوه. Kwadja dwela shahula wonaye. Eka mwanamshe, mayahudi, enamna wakaya, ndo kika mwanamshe hawono ze règles zahe, wo kwali shahula wonaye. ولا يشاربوهن. Wala wo kwanu madji wonaye. Eka hari umuhono bala kwanu la wonaye. Hari madji hano kwanu nwa pvadzima naye. ولا يجامعوهن في البيوت. Wala wo kwa wona yo dahoni. Sha urenga mnafuko wende wa mwehantsi. Shila shombo shorumia, basa shimudhuriha, apvo ngwa mrenda. Yaani, yo nde hali waka warenda mwanamshe. Sisi wasilamu dja wambo kindrini, mwanamshe ulo harumwa ze hidhwi, utsimtaabishe, utsimwendeleye, utsimnike twalaka, namwone wasilamu wahatru, silamu mrahafu wahatru. Mwanamshe ulo harumwa hidhwi, wamloko utsimtaabishe, utsimrendedje, utsimnike twalaka. Wowo wakahe namna iyo. فسألوا النبي صلى الله عليه وسلم، wazisa Mtrume صلى الله عليه وسلم، فأنزل الله عز وجل، Mwenyezi Mungu hasise aya ya ukaya: ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. Ambo kamwe wadja wazisa Mtrume bo mtru, pvanu ze habari zahe mayahudi, ndo ukaya wowo wandru washe wahawo, ika ngwao harumwa ze hidhwi, wofanya heli fulani, wo kwalala pvadzima wonao. Wo kwalala pvadzima wonao. Wo kwalisha hula wonao, wo kwadjima djiwa, wakati ula, Mwenyezi Mungu hase aya hamba la, pvanu hidhwi, inda hula mahala, hundo mahala huli taabu. Ye hidhwi, ye taabu ndo mahala ni hula. Yaani harumwa ye mwazi, ikao ndo itowa we hidhwi. فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن، mtsiwendeleye حتى يطهرن. فإذا تطهرن، eka wayele baada ya yapvo. Na bimaana, nge hutadjiyao baada ye sa twahiri ha sharti ya yele rangu. فأتوهن من حيث أمركم الله. Yaani namwendeleye wandru washe wawo, ye namna Mwenyezi Mungu ya amrishani, na ndo hendeleya o mahalani kao hulazimu sha mdru atsipvire mahalani hundrwa djina. Aya ilesihi, فأمرهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، Mtrume hawaamrisha، أن يآكلوهن، wadola wono wandru washe، ويشاربوهن، wenwa wono wandru washe، ويجامعوهن في البيوت، wake wonao hula dahoni. وأن يصنعوا بهن كل شيء، ngwadjo djuwa wafanye hina ndrongo hosoni mwawo, mkaze manyo le shishiyo, mkaze manyo malomo, mkaze manyo, yaani, udjuwa mkaze manyo handzo ya mkaze. ما خلا الجماع، sha ze ndrongo zazilwa ndo ukaya o mahalani hula, yatsifanye jimaa, ye baina yahahe no la mdrumshe ula. فقالت اليهود، mayahudi pvo wambwa zila, izo Mtrume yahamba, nizo yatowa le djawabu, wambe ndrini. ما يدع رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا من أمرنا إلا خالفنا. Pvanu haina ndrongo yariparisani yo ngutsoba yo tsi ndjema. Sisi wandru washe eka ngwao na hidhwi, si uwe hantsi pvondze, si uwafanyila heli fulani. Leo pvo yadjishiyo kasi mayahudi ze ngutsoka kinyume nasi. Pvanu mdru wa yeni ndrongo radja nizo ngutsosubutu aka kinyume nasi. Ha? Ye mdru woyi, haina ndrongo sisi radja nizo ngutsosubutu hari. Pvaka, فقام أسيد بن حضير وعبادة بن بشر فأخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wende wambiya Mtrume, ya ukaya, أنجامعهن في الحيض، في المحيض. Una bo mtru. Mayahudi wamba ndrongoo fulani na taheli fulani. Ka hari ngaritsi ngodo ka kinyume. Bo mtru, ya pvasa inu ritsi sodo jami wandru washe hatru be sho ngwao harimwa hidhi. No raka kinyume ne Mayahudi raonesa, yana mwelewe hadisi. Mayahudi, wadja watsaha ze ndrongoo zinu, wambilwa ya ukaya, ngamdjo udjuwa mdo ka nyi nao malahoni, ngamdjo udjuwa mdo lala nyi nao, mdo nwa nyi nao, sha kamna udjuwa, mfanye ndrongoo fulani. Wari wa hausi ukaya, ipvanu yetsu do ka kinyume ne ze ndrongoo zatru zontsi piya. Pvahe pvala wala wapvo wambe namna ila, wanu maswahaba ngapvo wa hausiu, wakandza waone Mtrume ukaya. Ani, wanu Mayahudi hata uko walala unu wandru washe, kuyadjo mbo wajamie. Pvanu wakamba bo mtru, yeri tsi soka mathalan na pvasa inu, yaka haki mndru yado jamie mndru mshe be sho ngena hidhi, no raka kinyume nao raonesa ukaya, karitsina haja nao. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam haheya usiu. Mtrume alayhi swalatu wa salam haheya usiu, esha mwezo usiu indrini, ndo ukaya, mndru atsidjwelewa yokaya, pvanu sisi, e Mayahudi wanu eka ngwaona ndrongoo, ikao zo tsi mbi, apvo sisi ngaridjo créer hata rizirende mbi, ngaridjo créer hata rizirende mbi, no muhimu rike kinyume nao, la tsi nde namna iyo. Mayahudi, wodjo ukana ndrongoo ngizo ndjema, sisi ngaritsinizo watru ngarizifanyao. Sha karina hamba pvwa Mayahudi wazifanyao, ngarifanyao taratibu hata, ha? Rike, nda, e sharia nde shidjo shiwonese, ka zinu zo ndjema, zinu zo mbi. Ngamono ya Ashura, ya Ashura. Ifungwa na ndru hindri, sha yo ndjema, ngarifungao. Sisi karina ku créer sharia yo, kara ile Mayahudi ngwafanyao namna ila, pvatsu ritsifanye. Bapvo ngariwashenkezao, sha ye ndrongoo mbi. Ha, ndrongoo mbi, apvo katwangwazi yao. Ha, shi Mayahudi, wo kwajamia wandru washe hao wakati walo harumwa hidhi. E sharia shatru shile shamba hata sisi karwajamia. Sha wandru wende trop, na ndo kao kwaliwonao. Wono wandru washe hao, apvo kawono dja mndru adjambe ukindrini, apvo e Mayahudi wo kwado jamia wandru washe hao ika ngwao harumwa hidhi, apvo sisi narifanye taratibu, wandru wado jamia wandru, ili rike kinyume nao. La, e sharia Mnyezi Mungu, yende mana Mtrume yaheya usiu. Yo nde mana. Amina, hazi ngadjo para, ngadjo para. Yaani, yo nde mana Mtrume yahausi wandru welewe ke sharia shinu, nde mana ndo ngohishiya wandru mawahabiya. Hayi maulida yalaliswa na mashia. Tumala makayalaliswa na mashia. Wala rakasi na ngwaone ijaza yahe maulidi Barzanji. Yahe Barzanji yaifanya. Takriban wandru wangapvi warenge ijaza yahe maulidi Barzanji. Yaifanya wo mndru yaka mufti Makka. Alimun jalil. Yafanya Barzanji. Sha ngo tija ya mashia. Yahambia ndo. Ingi tsoka ndao. Sha ezo ndjema uzo mbi, zo ndjema, ngaridjo urenga. Ngaridjo urenga. Haina ndjema zalawa pvahanu si djuwa rizirenge. Haina ndjema zalawa pvahanu ngaridjo djuwa rizirenge. Na ngazidjo djuka dini, ngazidjo djuka dini. Mathalan, apvasa inu, ngwafanyo arme, ngwafanyo malalao, mathalan, Mayahudi na wandru fulani, ngwaona utaalamu fulani. Wandru wadjo djuwa pvake, wandru wadjuwe ze ndrongoo izo. Na pvo yo dini hoka wazidjuwe, mana ngwafanyao, ili wandru washinde wado djipanga, ika ngapvo nkodo, ika ngapvo djau, be sho yo, irendeha, we Maisilamu, ngwao hama gapva latso yusiwa. Yaani, mengoni mwa ze ndrongoo ikao zo haram, والوطء في الحيض, ndo endelea mdrumshe ika nge harumwa ze hedhi zahahe, au النفاس, au mdrumshe nge harumwa ze nifasi zahahe, yo haramu ho mdru mwendelea tsi mpaka ihisa, hayele nge wakati uwo mdru ya mwendelee. أو بعد انقطاعهما وقبل الغسل, mengoni mwa ze ndrongoo ikao zo haramu, ndo kumwendelee, yaani ya hedhi ihisa, umwendelee raha djaka hayele, yo haramu. Ngapvo wandru ikao mathalani, wodo uzisa, ika pvasa inu mdru ahundrana ne mdrumme pvo masihu, pvo tatu mdru ashelwa ne ze règles zahahe. Ye mdru yo kuyela yatowe ila na zinu ndjo mkala. Djo djo enshi ye namna iyo. Yo dharura yudjiliya le djinaba ilo ngilo yapvo ye. Ye mathalan eka habakisha ye namna ila djangu yelo. Ye ngudjo kuyela hidhi, ngudjo kuyela djinaba, ngudjo kuyela ndri. Ye yela hidhi, yapvo djinaba lindjapvo hari. Ye yela nifasi, yapvo, afwan, ye yela djinaba, hidhi ndjapvo hari. Ye yela hidhi, ye ndjapvo hari. Eka hazitsanganya zo mbili, yaani ngedjo mkinishiha. أو بعد غسل بلا نية. Au, emndru yatsoenda hayele pvatsina niya. Muswanifu atsokandza wonese ili yeshelezeze kabisa, yaani ya ukaya ngeladhimuo mndru yelo sha kena niya uka ngutowo janaba, ngutowo hidhi, ngutowo nifasi, أو مع فقد شرط من شروطه. Apvasa hayele, sha madji yeye yakaurumia, madji ikao yo mustamal. Madji ikao ye mustamal. Yaani madji yarumilwa, madji ikao mathalan madji ya sabuni, yabadiliha. Yaani apvo hidhi kedjalawa, ukana udjumwendeleya, mpaka yayele ha madji ya. Miongoni mwe ze maaswi yahe wazi, والتكشف عند من يحرم نظره إليه. Ndo mndru pvenu we wazi harumwa mndru ikao yo haramu hoka yahwangaliye. Tsaibwa. Lewe mndru wenda watsimba mbi tsena, urudi ufanye video, umnike kado, ola, ani pvala hawono pvatsina haki. Pvanu eka mmono mndru mwanadamu, yende hata wakati emaaswi yahahe yapvenu harumwa marengwe. Mndru amini yokola hatsimbi hata, mwe Adabul Mufrad. Yonesi hayo kaya, Mnyezi Mungu ye usitiri ye mndru mwahe hata, hampardonne mndru mwahe hata, na heke nderende hoki mndru esashiya mpaka ye humra pvondze, hamba pvasa bahi natsodjulwa. Imaana izo yatsimba hatsimbi zindji, ze yatsimba hatsimbi zindji, apvasa ndo namdjuwe. Ehe. Hende hatsimbi nayi, kadjatoshiha uka hatsimbi nayi, hansi Mnyezi Mungu, sharudi hamwambiya uka ndrini ngano niko kado tsalinu, nuniko kado tsalinu baliye, pvahadja rengele kado lilo wakati wavura nao, hamba namwangalie nyontsi piya, namwangalie nyontsi piya. Bali hata ye mndrumme haho, ngiyo haramu ho kindrini, nganyi harimwa ndrongo hama ndazila, baada ya pvala mfanye video, au mfanye mafoto, hasababu indrini, ngamdju mana, emwe mana, katsina haki ya yangaliye, sha hende haya ye ha mahala, yo kama ude mwe mana, ngudjo renga ya uglisse, ya upvehe harimwa Facebook. Eka kutsutosheha nizo fanyao, ngwandzo toshehe na hangaliye ndri. Yaani yo haramu. Apvo, ye shetwani, yasubilwa ni shetwani, yenda yafanya wo izo, neke ndapvo yazifanya. Sharti ndaziyeha, tsi ndende haziyeha tsena. Kubali ukizo nyandzo, kubali zo. Wana basi besho hata kudjambiwa, utsike makini uka, emndru wa ikatsa tsu hantsi kamera ndani hula mzifanyao, ya za enregistré, maudu yo tsahe ndrongo, wo uharayi baada ya pvala ya. Ha? Baada ya pvala, ya urenga ya usisa harimwa Facebook. Almuhim. Haina ya undrwa ni trendwa hama ndisho. Haina ya undrwa ni trenda hama ndisho. Haina ya undrwa ni trendwa hama ndisho. Ilo dhambi kuu. Izo ndrongo ndziro. Sha naredjeyo ha Mnyezi Mungu. Naredjeyo ha Mnyezi Mungu yatubiye, Mnyezi Mungu ngudjo msamihi. Sha tsi djitsi ndze twama, amba pvanu tsi trende hindru shitso hindru pvanu. Izo kweli, yetsi hindru izo yafanya. Sha yatsi djitsi ndze twama, ne rehma ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatsi djitsi ndze twama. والتكشف عند من يحرم نظره إليه. Nomndru pvenu we wazi yahahe uonehe na mndru ikao kedja lazimu yaione. أو في خلوة لغير غرض. Au hatsoka ntsi, wale sababu masala yayo. Au yeye hatsoka ntsi bahi. Ha, nguo, untsu, ha, bahi, tsoka ntsi. Tsodjangalia ye djila uliya. La. Yaani, yo haram, djibambe mba nguo. Djibambe mba nguo. Yaani, yao mengoni mwe maaswi yahe. Haya basa inu, ngapvo ndrongo ikao lazima kuna kudjo ufanye pvatsini izo. Ngwandzo djilekeze, namna yo djilekeza. Apvo lazima, mana mengoni mwe sunna, haina pvuzi lilio harimwa ezi ungo, mndru kalirantsi lahi ya djumwa ntsu 40. Haina pvuzi lilio harimwa ezi ungo, na ngapvo eka kuna kudjo ukena nguo wambe ngoli sisu. Yaani haina pvuzi lilio harimwa ezi ungo, endjema ndo ulipvua, ntsini mwa ntsihu 40. Mengoni mwe maaswi, واستقبال القبلة أو استدبارها ببول أو غائط من غير حائل. Ndeka pvasa wewe ngwendo showa, wewe pvasa ngwendo showa, uka mathalani, uboso ye qibla, au pve qibla dingo. Yesheleya, hadi wadi wasubuti. Mndru akawonesa yukaya, Ika mathalani mdru ngena mshana, mishana ya hunu, ika mdru hadja parisa mshana, upvoso kibla, apvo nge lazimu mdru yende yafanye taratibu hata ya ushanje, hata mdru yashanje mdru, mana ketsu lazimu mdru apvose kibla. Ali mdjinga baya. Yaani, zo zontsi piya nde kumahalani hula. Yaani, wewe hundjia ho mshanani. Ubaya umwango. Au bahi hula mahalani muadda, hwe hantsi waka mdru ado fanya haja, ze haja zahe. Pvoso kibla, utsi pvoso kibla, yaani, laka utsu waziwa shinge vumbulwao mathalani, apvo sa inu ngawe harimwa msiru, ngawe harimwa djangwa, ngawe harimwa bahari, ngawe harimwa, yaani ufanye taratibu hata utsi pvoso endrini, utsi pvoso kibla ika ngwendo showa. Sha umahalani ikao leo. Hwesa hantsi uka hunu mahala hwendelea showa, yaani ho. Naam. Musannifu ngwambo ya ukaya miongoni mwe maasi ya hiwazi, استدبارها ndo upvadingo ببول أو غائط من غير حائل أو كان بعد عن أكثر من ثلاثة أذرع. Yaani apvasa nidjo kiri wewe hupvoso kibla sha ngapvo mdru sha ubalilia. Indru ikao sha ubalilia, hula upvanu uliyo hasili yapvo tsi hule. Yaani mihono miraru, ntsini mwa mihono miraru, laka pvatsi taabu. أو كان أقل من ثلثي ذراع إلا في المعدى لذلك. Made namna raonesa, umahalani ikao ho hantsi uka hunu hendelea showa, yuke suhutajia mihono mingapvi ka usuhutajiwa, ngodjo djo kantsi. Miongoni mwe maasi ya hewazi, والتغوط على القبر. Ndo mdru enda showa, ende showa. Yaani, yakentsi harimwa kaburi, yendelee showa harimwa le kaburi lila. Yaani, yo haramu. Mana hotsoka wewe, ukentsi kaburi bahi, ndo utsokantsi kaburi bahi, yo haramu, kwe yadjamba hokantsi kaburi wende showa. Mana Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harimwa hadithi, haonesa, لأن يجلس أحدكم, uka mdzima harimwanyu hoka yakentsi, على جمرة, yakentsi harimwa ipvandre sha mndro, yaani, mathalan, tsuhamba bwe la mndro. فتحرق ثيابه. Apvasa inu, linu bwe lilo na mndro, Mtrume ngwambo hindri harimwa hadithi inu. Amba لأن يجلس أحدكم على جمرة فتحرق ثيابه حتى تخلص إلى جلده خير له من أن يجلس على قبر. Uka mndru yakentsi, yaani, mndru akentsi harimwa ipvandre sha mndro, hata nguo ipve, wo mndro ula wende hata uhondre zungo zahaho, idjo ka khairi, raha ne madhambi uyondrao, ika husubuti ukantsi kaburi. Ni mwanadamu imri atukuziwa, be shwa hata hafu, sha ngena utukufu wahahe. Mwanadamu, be shwa hafu, sha ye ngena utukufu wahahe. Ehe, Mtrume, eka ramba hotsokantsi ngapvo madhambi, au ko yadjwamba huka, wende showa harimwa kaburi, au wende showa sha dingo, reka showa sha dingo, reka showa sha uso. Piya yo haramu. والتغوط على القبر والبول في المسجد ولو في إناء. No mndru enda showa ho msirini. Pvanu wanu wakauonesa ili waonese ze hadisi za Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ka ngarishilawe hadisi Abu Huraira, ya ukaya دخل أعرابي, pvende djindru lo, mndru wa msiru, mndru wa hele dju المسجد, hende msirini, والنبي صلى الله عليه وسلم, hende haparisa Mtrume hakantsi, فصلى, haswali, فلما فرغ, wakati yatimize swala, ula mndru wa hele dju, amba, اللهم, ebo Mnyezi Mungu, ارحمني, nirehemu, ومحمدا, ze rehema zahaho nazinshimiliye mi na Mtrume Muhammadi, ولا ترحم معنا أحدا, sha utsinike mndru tsena ze rehema zaho bo Mungu. فالتفت إليه, Mtrume hakauha, فالتفت إليه النبي صلى الله عليه وسلم, Mtrume hamkaushiya. فقال: لقد تحجزت واسعا. Amba usasanya ndrongo ndradji. Ze rehema za Mnyezi Mungu, izo ndradji haku haku. No tsosubuti wambe Mungu atsirehemu mndru eka tsi ndami. Hahu samiza zindji. فأسرع إليه، فلم يلبث أن بال في المسجد. Ula mndru hadjuha pvala hatsingila ho msirini haende showa. فأسرع إليه الناس, wandru wasaruha, wendao pvaleni wamtrie adabu. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Mtrume hamba: أهريقوا عليه سجلا من ماء أو دلوا من ماء. Hamba pvo namrenge siyo, hamba namrentsi mtsimtaabishe. Namrentsi mtsimtaabishe, namtsorenga siyo ya madji muholeye. Almuhim, mndru naelewe inu ndro ya ukaya, eka pvahanu, mathalani, harumwa Harumwa ikombe, harumwa karo, harumwa, pvaka mndru hende showa, harumwa ardhwi. Hende harumwa karo, inamna ila, le kodjo ngilo pvala. Kuna urenga madji uholeye namna inu. Sha ngodjo renga hindru, uhumise nge wakati uwo uholeye madji utwahirishe. Iyo emana, ye misiri iyo hali yakaya, yo kedjakana karo, kedjakana namna iyo. Nde mana wakorenga, mathalan, kali ardhwi. Mbapvi hanu ikao kapvatsi karo mndru aholeye madji, yo djo twahiriha sha pvanu pvalo, nukudjo humisa nge wakati uwo mndru yaholeye madji. أهريقوا عليه سجلا من ماء، دلوا من ماء. ثم قال, Mtrume hamba ndrini, إنما بعثتم ميسرين. Pvanu nyinyi mbehwa mdje mdo sahilisho wandru, mbehwa mdo wangusizo wandru, ولم تبعثوا معسرين. Kamdjabehwa mdje mdo zore, ani mdo rihandru mizigo mwetaabisho wandru. Sha mbehwa, yaani sharia sha Mnyezi Mngu sho shangu, mtsidje mrihandru mizigo ikao kwanaka ushinda werwa. الدين يسر, dini nyangu, ولن يشاد الدين إلا غلبه. Haina mndru yadjizisa giri, yo humtsoha, yaani yo humshinda. Mengoni mwa zinu ikao zo haramu, البول في المسجد, ndo mndru enda showa ho msihirini, ولو في إناء, mbishwa harimwa shombo. Yaani hubaliya, mathalan, hubaliya hindru hendelea, yaani atsoko wonesa. وعلى المعظم. Na haina hindru ikao shitukufu, yo haramu, uka wewe. Au mahalani hutukufu, haina mahalani hutukufu, utsenda pvale ndende showa, nde Swafa na Marwa, wende hula la, iho pia yo haramu, omndru enda showa harimwa izo. Naam. Mengoni mwe maasi, وترك الختان بعد البلوغ. Ndo mndru subuti yarentsi hurinwa baada ya balighi. Pvanu ho mndru rinwa harumwa mashashini yo sunna. Sha ika mndru esa habalighi, yaani ngiyo wajibu, maana ngedjo mkinishiha harumwa pvala pvado bakisha kodjo mahalani hula. Sha pvasa inu pvadja mzungu yasilimu luna maha 80. Hasilimu, kuna udjo eneshe mwandzo hasilimu, wambio kanono, apvo ho silimu nge lazimu ora hubwele gozi ilo. Udjo rambiwa tawe, eka matwabibu wadja waono ka ika ndo andza yarinwa ngudjo angamia he mahaloni yo, apvo namumrentsi, nabakishe nemba gozi yahe iyo. Ehe, nabakishe nemba gozi yahahe iyo. Yaani, mwanamme yo wajibu, eka hesa habalighi yarinwa, sha hurinwa ho mashashini yo sunna. Omtihani uheya baina Imamu Ibn Hajar na Imamu Ramli, eka mwana ikao mathalani hafu, na eka djawahi yarinwa, enamna ya lazimu yahosiwa. Ibidi yapvitswa tartibu hindri. Utayammamulwa, nguhosiwa, nguhosiwa ha madji, yadi yatayammamulwa. Yaani masala yayo, ngiyo na khilafu baina al-Imamu Ramli wal Imamu Ibn Hajar. Apvo eka mutsa masala ya Imamu Ibn Hajar, udjo enda yangaliye harumwa ye Tuhfatul Muhtaj, wandzo ende yangaliye ya Imamu Ramli, udjo enda yaone harumwa ye Nihayatul Muhtaj, izo pia yo sherehi yahe Minhaj. Mudjo parisa masala yayo, ye ikhtilafu ikao ndo waloniyo, baina yahe mndru yahafa yatsurinwa. Ehe. Na sisi Komori ye indji, wandru udunge Minhaj yasherehilwa ndopvi ni Ibn Hajar. Yaani bimaana nde Tuhfatul Muhtaj. Bal takriban, wadjo ziparisa harumwa hindrini. Harumwa Baashni, harumwa sherehi ya Muqaddimatul Hadrami, au Minhajil Qawi wa Ibn Hajar wiyo tsena. Ehe. Mwanamshe wanazioni, ngwambao zindji, harumwa masala ya mwanamshe urinwa. Hasibabu nde hadisi ya Ummu Atiya al-Ansari, أن امرأة, yukaya pvaka mwanamshe, كانت تختن بالمدينة, hadoruma wanawashe saya Madina. فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم, katula Mtrume hamwambia, لا تنهكي, utsitsomwanduwa pia. Ahe, utsitsomwanduwa pia, فإن ذلك أحظى للمرأة, maana iyo ndikao tsongeza, yaani mba, kamwe wa mwanduwe mbe ndro mahalani. Sho karitsu fanya tafsiri yaho mahalani, iho idjo kenda yari nile djodjo izo. وأحب إلى البعض. Yaani, tsi bahi zo mndru mme yudjibiwa ika mndru kadjambuo mahalani ho pia. Almuhim, wanazioni wakhtalifiana harimwa upande wo urinwa, ngwambao ka mwanamshe ketsu, kapvatsu hutadjifu yarinwa, he hali wo wangaliye hadisi, he namna wo wa, ehe. Zo zontsi pia, monesa wanazioni wakhtalifiana tsena upande wahe she nyama. E nyama shendelewa, shetsindzwa, shuliwa, shokashiliwa, yesho hulwa, sho, izo hadisi. Sha ngapvo wakubali ye hadisi, ngapvo wambao hadisi ngiyo dhaifu. Haya, upande mndru yafanya liwatu yokana ulwawa, au yafanyiwe hadi, izo hadisi sha wanazioni wakhtalifiana, ngapvo wazikubali, ngapvo watsuzikubali. Yaani nde, undo udziro wahe, eka mathalan kapvatsu makinifu, mana pvanu shinu Imamu Shafi yahamba, mkana udjambe uka ngapvo hadisi tsa inu. Imamu Shafi haone hadisi, no wanazioni waone hadisi, sha ma wamba yo dhaifu. He mndru ikao nde ulo harumwa ye hadisi, uka ngapvo mndru pvale ikao yo dhaifu, yayo masala ikao yo kamali. Ehe. Insha Allah. Apvo resa riwonesa, resa ritsi takriban, resa ritimizi lera. Lera nge. Wana wanduzatru mwa Afrika ngapvo bahi uzifanya, na wanu wanduzatru wa Masri ngapvo ika uzifanya. Sha si karitsupva mndru yamba yende yazifanye, mana miongoni mwe hatwari ndizo ndo kika zifanyishiha nayi, apvo ra mdrumshe, ani yetsoko kaya ndo zaye kangu zayo, sha ila mba ndrongo yabidi ya iparise, ni miongoni mwe ze ndrongo zihutadjilwa harumwa mdrumshe, mana yo ladha ya dunia, yandzo yeone. Djapvo ko pvahe mdrumme hoka yaone ladha, ndeke mdrumshe ngono ladha. Ndo pvanu wadjo wona ladha ya kweli. No kena ka uparihane namna ya ladhimu. Yaani, karina hambia mdru ya ukaya ende yatsahe mdru iho yamwangamize, au rambe wana na watsaha ndro hawangamize. Mana montsi, e aslu yo hafifisha mbapvi e shahwa, ika ngaifanywawo e namna ikao ndo ya ladhimu. Sha ngamdjuwao, hunu eka uzidjusa hunu, mbese udjo rengwa wende wafungwa. Udjo rengwa wende wafungwa. Insha Allah, Mwenyezi Mungu udjo ridjaanlia, risa riwone maasi yahe wazi. Mwenyezi Mungu udjo djaanlia. Haina mdru Isilamu, na nyi wananyasi ikao ndo mwaka udunga ze darsa zinu, ridjendese hule, rihifadhi. Basi ni wananyasi, ikao ngwaona zihaja zahao, Mwenyezi Mungu nawakubalie. Apvo ye darsa ya maudu, ika Mwenyezi Mungu harinike taufiki, uka nge kayao, au ngadjuka ukaya maasi rijil, nde maasi yahe mindru. E faslu yoyo ntiti, ngadjodjo he tsanganya mbapvi, ne maasi al-badan. Naam. Ni maasi al-badan, yo ngiyo nyindji mbapvi, sha ngaromba Mwenyezi Mungu. Takriban ribakisha na darsa ndraru au darsa mbili. Ribakisha na darsa ndraru au darsa mbili. Eka rishindi, rifanya darsa ndzima. Idjoka yo ndjema, sha ribakisha na darsa mbili, au darsa ndraru, au darsa ndzima. Selon ngaridjo shitimiza, ndo wakati ridjo redjea harumwa ze programu zahatru. Hakikatan shiri renge ya wakati, ramba rikufikiri ukenge udjuka darsa ya 20 ba, sha tsa zinu, ngaridjoka hasila tsa darsa 30. Ngaromba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaridjaanlie uka si miongoni mwa wandru ikao ngwadjo kukubaliwa ze amali ikao ndo rizifanyao. Djaanlie wazee wahatru ikao ngwao wawali, Mwenyezi Mungu yawanike unono. Mwenyezi Mungu yadjaanlie masiwa yahatru, Mwenyezi Mungu yayahifadhi. Nana hunu rilio, Mwenyezi Mungu yaridjaanlie harumwa kheri na amani na usalama. Ho handza hahe Subhanahu wa Ta'ala. Siliwaze ho mbele ya wana. Wana ikao ramwambiani uka baadhwi yahao wesa wandiso shia mpaka hosoni mwa wawazaya. Mwenyezi Mungu yawaredjeze wawazaya ha salama. Wana ikao wafungwa. Wo wana, wambe Mwenyezi Mungu watolwa. Mwenyezi Mungu yadjaanlie, barakallahu fika akhi Said. Mwenyezi Mungu yadjaanlie, watolwa wadje wadunge ndzia ndjema, ngapvo wana wafanya makosa, ngapvo wana wafungwa ha zindru djina, wontsi pia namtsombele ya Mwenyezi Mungu yawatowe. Wananyasi rilo sina harumwa darsa pvanu. Namwombele wakati mdjuka ngamswali swala za masihu, au msoswali ze swala za fardhi. Mwombele wananyasi rika ukasi nao pvanu. Wendji wahao ngwana haja zindji na taabu zindji zahao. Mwaombele ye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawatole ze taabu ikao ndo walo nizo. Ye hazi rafanya yo tsi nshashi. Eka rishinde rishitimiza harumwa msunga pvipvanu. Wo uzade muhu. Mwenyezi Mungu yadjaanlie kizwe mwinyi yandziha rezo rambao ndizo yakusudia. Wadjeli zo ikao ndo risomao pvanu. Sha zendeleyo warizaya ne mafundi watru. Ho handza hahe Subhanahu wa Ta'ala. Apvo ngarilahanao. Ngaridjo wonana maudu, eka Mwenyezi Mungu hari hantsina mo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.